Nyob zoo hnub tshiab na, hnub no yog vas thib 9 los ha. Hnub no yog vas thib 9 lub 1 hlis xyoo 2022 lawm na. Nyob zoo rau txhua txhua leej txhua tus na kuv ib tsoom fan los yog kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv nyob ntawm peb tsev na, kuv los tau ob peb hnub no lawm tab sis kuv tsis khoom thaij rau nej saib li na yom. Ces hnub no ces kuv mam li los thaij peb lub tsev rau nej saib na. Muaj ib txhia lawv kuj nug tias ua cas nej nim nyob tau kaj kaj siab li, nej tsis nyuaj siab li, ntshe nej muaj nyiaj pob no, tab sis mas tiag tiag peb txom txom nyem xwb na. Peb lub tsev ces zoo ib yam no xwb na. Ces kuv yuav los coj nej mus saib hais tias peb nyob rau peb lub teb chaws ntawm no peb ua dab tsi xwb na yom. Peb ua dab tsi muag nyiaj los yog khwv nyiaj xwb no na. Kuv coj nej los saib hais tias peb nyob rau peb lub teb chaws ntawm no, peb nyob rau sab Xais Nyab Npus Lis na. Ces kuv coj nej los saib tias lawv ua plawv kev theej, lawv ua li cas no na yom. Ua li cas, plawv iab na, cov no kuv tsis paub tias lus Hmoob Dab hu cas tab sis mas peb hu plawv iab no na, plawv kav theej no na. Plawv kav theej ab no na yom. Ces kuv coj nej los saib tus hluas nkauj ntawm no ua li cas na. Nyob zoo hluas nkauj. Ces kuv coj nej mus saib tias ua ib qhab tos li cas zuj zus tuaj na yom. Tam sim no no ces cov no ces nws twb yog muab hau tau ib lwm lawm na. Muab hau tau ib lwm lawm ces muab coj los tev ib txheej kom laus me ntsis no pov tseg na yom, kom mos me ntsis ces mam li ua kom nws muaj tsawg qhab tos na. Ces cov me nyuam ntxhais me aim no ces lawv keej keej tev heev na, lawv keej tev heev li ces lawv txawj txawj tev ces lawv tuaj pab kuv niam laus tev na. Ces muab tev ua ib yam li mos mos li no na yom. Muab tev ua yam no ces coj mus qha rau lub qhov cub na kom nws qhuav me ntsis ces mam li muab coj mus kaus kaus na, ib pliag kuv mam li thaij rau nej saib tias ua li cas li cas nej thiaj li nkag siab yom. Tag nrho pab me nyuam ntxhais no mas txawj tshaj plaws, txawj tev plawv tshaj plaws li na. Kuv niam laus qhov chaw uas nws ua plawv ces yog qhov tom no na. Ces kuv niam laus lawv yeej a xij ces lawv yeej ua plawv iab li no xwb na. Lawv ua plawv iab li no muag kuj tau me ntsis nyiaj coj los yuav ntsev peeb nua noj thiab yom. Ces ab tsi tam sim no na yom, kuv coj nej los saib tias thaum qhab thib ib na, qhab tos thib ib ces cov plawv iab ces zoo yam no na. Zoo yam no xwb, ib tug ib tug ntev ntev li no xwb na. Tiam sis mas thaum lawv coj tuaj yus mus yuav los ces zoo yam no xwb na yom, ces yuav tsum coj los ua raws qhab tos li no na. Ces nej saib kuv txiv laus ua ib yam no na. Ces nyob zoo txiv laus. Es koj ua cov plawv ntawm koj plawv iab los? Ua muag los? Cov no peb ua muag, peb ua muag tiam sis mas thaum uas peb mus yuav lawm no ces tsis yog peb mus, peb tsis yog peb cog tau ib vaj ho peb mus yuav mab sua li xwb ces kuj vij tias kim thiab os. Tom ntej kuv tus nqe kuj yog pheej yig tiam sis mas ntu no tib neeg yuav coob ces lawv kuj muab tus nqe nce los mus rau ib tug no yog 1500 kij. 1500 kij ces lam caj hais tias yog peb yuav tau los txog lawm ces peb yuav muab txiav li no. Peb muab txiav lub paus kom nws mus txog qhov uas mos me ntsis thiab peb muab lub ntsis no txiav kom txog qhov mos me ntsis ces peb muab hau. Peb muab hau kom nws siav li uas pas mas 80 percent os. Peb muab hau kom siav pas mas li 80 percent ces peb muab npo coj los khaws cia kom txias ces peb hais cov me nyuam neeg hias ntawd lawv tuaj pab peb ua thiab kom nws sai me ntsis. Cov me nyuam ntxhais no mas keej tshaj plaws na, lawv txawj tev tshaj plaws na. Ces lawv ua ua los lawv kuj muaj pas xu pas kam thiab lawv kuj yog ua tau zoo nkauj lawm ces lam caj hais tias peb muab tev tau, peb muab coj los tib rau daim ntxaij uas nws nyob rau li dab 100 percent lawm ces peb muab coj los nkag lub taus ua pom. Peb muab coj los nkag lub taus ua, ua kom nws qhuav li uas 70 percent thiab os. Ces tshuav 30 percent no ces peb muab coj los ziab tshav ntuj pas mas li uas ob hnub peb hnub mus ham plaub hnub, kom cov kev theej no nws xam maj hais tias yog nws qhuav tawv nyob rau 100 percent hais tias yus muab nias yeej tsis muag li na. Ces li mam muab coj los khaws cia, muab khaws cia, muab pav ib teg ib teg ib teg kom zoo zoo nkauj, ces muab ntim lub nab yas cia os. Muab ntim nab yas thiab los? Muab ntim lub nab yas cia ces kom huab cua txhob nkag rau hauv kom cov kev theej no nws txhob pauv xim. Kom nws txhob pauv xim, tsis pub pauv xim li thiab puas yog? Tsis pub pauv xim kiag li na. Yog pauv xim dub ces lawv tsis yuav los? Pauv xim dub ces xav tias yog tsis zoo nkauj ces los pav lawv tsis yuav thiab. Ces muab coj los khaws cia zoo zoo ces muab coj los nce kis lus seb nws nyob li cas, seb tus los pav uas nyob sab ntuj tim ub lawv tau kas li cas ces xa raws li uas tus lej lawv kam nuj cia xwb os. Kuj tau nyiaj thiab kag. Tom ntej mas kuj ua tau thiab tiam sis mas xyoo no ces tsuas yog txaus noj txaus haus xwb. Tau li cas los yuav li ntawd na, tsis muaj tsi ua ces kawg li no xwb na. Li no los yeej yog ib qho a xij uas zoo tshaj plaws rau yus li na. Kwv tij Hmoob neej tsa leej twg ho xav hais tias xav nrog peb ua kom mooj thiab nrog peb ua txhawb nqa tus nqe no kom nws zoo los kuj nrog peb ua. Es txiv laus, koj puas xav kom, koj puas muaj peb lo lus hais rau hauv no kom kuv cov fan los yog kuv cov phooj ywg nyob sab tim ub es lawv ho pab neb yuav thiab, neb ua plawv iab no ces cov phooj ywg uas nyob rau sab Amelikas los yog sab Suav teb los yog sab Thaib teb na yom, lawv kuj tsis paub thiab na, ces muaj ib txhia lawv kuj paub ib txhia kuj tsis paub ces lawv kuj xav xav noj thiab na ces koj kuj a thib npais ob peb lo lus thiab koj neb na seb yog muaj leej twg xom cai no los kuj los pab neb yuav thiab os. Qhov ntawm no mas kuj zoo siab ua tsaug ntau mas, rau qhov tias peb ces kuj yog ib yim neeg uas txom txom nyem thiab tiam sis mas cov no ces peb ua ces yuav kom tias muaj tshaj no ntau kuj tsis tshaj thiab. Tsuas xav phob tias ua noj nyog nyob nyog mus los tau xwb. Tiam sis xav fab faam ib lo lus rau cov kwv tij nyob sab ntuj tim ub tim no yom. Yog hais tias leej twg ho hlub txog peb cov txom nyem uas hais tias yog niaj hnub ua kev theej mob mob duav na, thiab pom tsob tes tej, tiam sis nws kuj yog ib yam khoom uas zoo noj tshaj plaws thiab os. Yog hais tias leej twg nrog peb ua cov kev theej no ces zaub noj yeej tsis tshaib tsis nqhis li na. Ces yog hais tias muaj cov phooj ywg uas nyob rau sab tim ub na yom, lawv xom cai lawv xav tau thiab no ces neb puas kam xa rau lawv thiab? Tsuas yog hais tias muaj lub teb chaws twg kwv tij Hmoob neej tsa ho tau kas los kuj xa tau tag nrho mas. Xa tau tag nrho txhua lub pab thej no na. Ces peb yeej tsis muaj hnub plig li os, yeej ua tag loj li na. Ua tag loj li puas yog? Tag loj li rau qhov tias peb lub moos no yog ib lub moos uas muaj kev theej ntau tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Nplog no. Txiv laus, nej thov hnub koj nej nyob ntawm no lub zos no hu cas? Peb lub zos no yog lub zos Pob Ntoo Sawv os. Pob Ntoo Sawv puas yog? Pob Ntoo Sawv ne, peb lub zos Pob Ntoo Sawv no ces muaj plawv iab plawv kav theej no ntau tshaj plaws li na. Yog tias kuv cov fan no yom, leej twg nyob rau, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg na yom, yog tias leej twg xav noj plawv iab thiab xom cai thiab no xav pab los kuj los pab kuv niam laus thiab txiv laus nkawd thiab na. Nkawd kuj tsis muaj dab tsi ua ces nkawd kuj ua cov plawv no xa mus txawv teb chaws xwb na yom. Ces yog tias leej twg xom cai no los kuj los pab kuv niam laus thiab txiv laus nkawd yuav thiab na. Kuj hais txog ntawm tus nqi kuj tsis kim thiab yom, yog tias leej twg xom cai no los kuj mam li sau ntawv tuaj tom message comment ces mam li sib tham xub tua na. Na, tam sim no ces kuv los thaij qhov chaw uas kuv niam laus thiab txiv laus nkawd ua na yom. Nkawd kuj ua tau ib lub me tsev no na. Kuv niam laus thiab txiv laus nkawd kuj ua tau ib lub me tsev no coj los qha cov plawv na. Ces vib thi ua ces thaum muab txiav tag li puag ta kuv txiv laus txiav ntawd na, ces kuv los cem rau nej saib hais tias muab coj los hau li cas na yom. Muaj lub lauj kaub loj loj ntawm no na, ces muab cov plawv puag ta kuv txiv laus muab tev tev ntawd na, muab txiav txiav ntawd na, coj los hau ib pliag pab mas li kab hais tias siav na, kab hais tias nws muag zog na yom, yus xuas tus plawv yog muag zog no ces yus mam li muab coj los npo na. Yus mam li muab coj los npo ib yam li no na yom. Yus muab coj los npo cia ib yam no na. Muab coj los npo cia ib yam no ces kom txias me ntsis no ces mam li, yus cov tib neeg mam li sib pab tev kom ib txheej mos me ntsis li puag ta thaum uas kuv thaij rau nej saib thaum qhoob tom thib ib ntawd na yom. Muab tev kom mos ib me ntsis li no, thaum no mas yus twb muab hau siav ib lwm lawm, yus twb muab hau kom muag zog ces yus mam li muab coj los qha rau hauv lub tauv op na yom, lub tauv op ces zoo yam no xwb na. Zoo yam no na, lub qhov cub mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Cov neeg uas lawv ua plawv ces lawv yeej txawj txawj ua lub niag tauv op no li na, haib tiag tiag li na. Ces plawv iab ces ntau tiag tiag, yuav tau los ntau ntau tom no twb ua tsis tau tag li na, twb ua tsis tau tag li ces tseem muab op rau hauv lub niag tauv op no. Ces muab ua rau hauv no na. Peb nyob rau sab teb chaws Nplog no ces peb txom txom nyem xwb ces peb tsis muaj cov taus ua ua zoo zoo na, ces peb yuav tsum ua li tham mab xaj xwb na yom. Ces kuv mam li mus qheb rau nej saib hauv tias nws zoo li cas no na. Ces tam sim no kuv qheb rau nej saib na. Qheb tau ces kuv coj nej mus saib tias zoo li cas na yom. Qhov no mas nws kub tiag tiag li na, nws sov tshaj plaws li na qhov no na. Sov heev ces thaum uas yus muab tev tau txheej ntawd mos mos lawm na ces yus mam li coj los quav li no na, lawv tsis nyiam ntev ntev na, lawv tsis nyiam ntev ntev ces yuav tsum muab quav li no kom nws ntev pab mag li, li no xwb na yom. Ces yus muab coj los cia rau hauv daim ntxaij, yus muab coj los quav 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 cia rau hauv daim ntxaij ces yus mam li coj los qha ib lwm ntxiv na. Coj los ua ib lwm ntxiv ces yus thiaj mam li tau coj los mus cia na. Coj mus cia ces nws thiaj tsis ntsuab, nws thiaj tsis lwj thiab nws thiaj li tsis dub na yom. Yog tias thaum dub lawm no ces lawv tsis yuav na, thaum dub na. Thaum dub lawm ces lawv tsis yuav cov plawv ces yuav xiam yus cov plawv no ntau ntau pov tseg na, ces yus loo thwm, yus loo thwm ntau ntau tiam sis mas yus poob peev ntau ntau no na yom. Yog tias yus tsis txawj ua ces yus poob peev ntau ntau li no na. Ces cov no ces kuv niam laus thiab txiv laus lawv yeej txawj txawj ua na. Lawv yeej txawj txawj thiab lawv yeej ua ntev los ces lawv yeej ua tau zoo nkauj li no na. Ntxim qab tshaj plaws li os cov plawv iab ntawm no na. Yog tias thaum uas yus ua tau li no lawm mas yus muab coj pais cia qhuav qhuav los nws tsis lwj, yus muab cia zoo li tej zaub qaub zaub pos na yom, yus muab coj mus cia ntev ntev los nws tsis paub lwj na. Ces thaum twg koj yuav noj ces koj mam li muab ib los los yog tsib rau khij tej ntawd coj mus rau dej ces kom nws rov qab xub loj loj tuaj na, xub loj loj tuaj ces yus muab coj pais hau xyaw nqaij, nqaij qaib los tau, nqaij npua los tau, nqaij nyuj los tau, nqaij twm los tau, nqaij dab tsi los tau nyob ntawm yus nyiam xwb na. Tab sis mas lub sij hawm uas thaum yus hau tau lawm ces nws yuav, thaum uas nws qhuav qhuav yam no na ces thaum yus coj mus hau xyaw zaub noj, hau xyaw nqaij noj, nqaij ntses los tau na. Cov plawv iab no mas kuv nyiam noj hau xyaw nqaij ntses thiab ko taw, nqaij nyuj thiab ko taw npua na yom. Kuv mas nyiam noj tshaj plaws na, yog ib yam uas kuv nyiam noj hau xyaw nqaij ntses tshaj plaws li na cov plawv iab ntawm no na. Leej twg xav tau thiab xom cai no ces, leej twg xav tau thiab xom cai no ces sau ntawv los nug kuv tau na. Kuv lub xov tooj no nws muaj ntsis plooj thiab na yom. Nws muaj ntsis plooj ces nws thaij tau tsis tshua pom tseeb na. Tiam sis mas nws yeej zoo nkauj tiag tiag li os, nws yeej zoo nkauj tiag tiag mas nws yeej zoo nkauj os, tiam sis mas yog kuv lub xov tooj nws thaij tsis tshua tau pom tseeb xwb na yom. Ces coj nej los saib li no xwb os, yog tias tsis puav thaum twg muaj sij hawm no ces kuv mam li coj nej los saib dua na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg os, yog tias leej twg xav tau no los ho sau ntawv comment rau kuv hauv qab na. Nyob zoo nej na.